Hnub no yog vas thib 15 na, lub 12 hli vas thib 15. Ntawm no yog hauv yawm txiv thiab dab laug lawv tsev na, tog tsev na. Peb tab tom yuav tua ncuav. Tab tom yuav tua ncuav na, tam sim no yog li 7 moos sawv ntxov ntawd. Cub tau mov ces tua ncuav, peb yuav tua ncuav muab thaij coj los tau saib. Cov mov no muag kawg na, koj tias yuav tua tau lwj heev thiab. Cov mov nplaum heev na, cub tau muag heev. Dab laug nkawd. Nplaum dhau lawm thiab. Cov no nkawd ho tuaj ib sab lawm xwb no na. Saib no thiaj pom thiab. Hloov ib leeg ib ob teg xwb. Hloov, hloov, hloov. Ua, tau no hnyav thiab las yog. Mov ko yuav los ko taw tas li thiab. Muab laub kom mus hauv plawv me ntsis thiaj zoo tuav sab. Txhob sib zog tsam dab lam tawg os. No yog Ntxoov Yaj thiab Hlob Ntxawg nkawd tua ncuav hauv yawm txiv lawm. Ib pliag mas dab laug koj los nrog lawv nqe na, es mam thaij koj na. Txog tim dab Nyiaj Tsab lawv tab tom tuav tuav pib no, sawv ntxov no. No yog tuav dab Nyiaj Tsab cov ncuav lawm cov no, kawg nkaus li. Laus kawg li, lwj kawg li. Tej no ob leeg ho tuaj ib sab xwb. Nej tuaj sab ko mas thaij duab tau qhov txhaj. You first. Yog koj mus ua ntej no ces you go first. Nej ho tuaj tom no, yuav los av. Dab laug Txiaj Seem thiab vauv Tswb, Maiv Ntxhoo nkawd tus vauv. Maiv nkawd tus vauv. Yog tus vauv mas yog neb tus os. Es tim nej puas tuav ncuav? Tuav yog nej zom xwb yog. Yog tuav mas puv tawg tas. Zom no tsis qab li os, peb tuav tim no. Tim no mas koj thiaj qab lawm. Tus tom no yog npawg Txiab no. Dab laug Txiaj Seem tus tub. Dab laug Txiaj Seem tus tub hlob. No me me twb tsis txog peb tuav. Ntshe tias muab qhwv los ces ntshe twb tsis txog ib leeg noj ib sab. Neb sib nraus lawv daws dauj es kuv mam los thaij. Yuav li ko xwb, zoo dhau lawm noj tsis qab lawm. Nkawd nyuj sib nraus lawm tsam no na. Thaij na, lawv tsis daws na. Cov niam dab laug thiab, cov no cov dab laug, cov dab laug tag nrho ntag na, thiab cov me nyuam, lawv sawv daws tab tom sib tw dawj ncuav hauv lub dab na. No tseem yog lub qub neej Hmoob thaum ub na, uas lawv tseem muab uas qe coj los pleev lub vab, pleev tes na, tes ua tes noj thiaj huv thiaj qab na, tes ua tes noj na. Niam dab Ntxoov Yaj ces twb tsis tau kev mus txiv hauv li thiab xyov. Qab no mas lub tsev no yog uas dab no xwm lub na, yog rog zaum tod. Dab ntxawg na, loj dhau qhov loj lawm thiab. Zaum ntug cub no no li na. Yawm txiv laus nyob puag tod na. Lub tod yog peb lub tsheb, peb tuaj. Dab Nom Xwm lawv tseem mus ua nrhiav npua puag nram ua mab lawm. Lawv tsis tau los. Tus hnav tsho liab ko tus ntxhais no hu cas? Maiv Xis na, tus no yog uas dab laug dab tsi tus ntxhais? Dab laug Nyiaj Tsab tus ntxhais, hu ua Maiv Xis no na, tus hnav tsho uas ib yam liab tsim tsawv, xim paj yeeb ntawd, thiab tus hnav tsho xim daj no yog uas dab Nyiaj Tsab tus ntxhais hlob, tus ntawd tus nrab. Ho tus ntoo kaus mom no ne.